Qhov no yog Toos Yaj tus nyuj Mes Kas, Hmoob Mes Kas, tus no los Nyiaj Yaj tus nyuj Hmoob Mes Kas ib yam nkaus na. Ob yawg tsis no kuv tsis tau paub. Ntsia nrau na, ntsia na, nrau ua ke li qhov nej pom no ntag na. Toos, tso luag lus lus mas Toos. Ntsia zoo zoo na. Ntsia zoo zoo saib nws yuav nrau li cas. Thawb mas, thawb, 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 thawb thiab nrau, neb tsis thawb ces thawb mas, thawb mas ne. Thawb nws thiaj nrau, neb tsis thawb ces nws tab no ces nce dab thib ntev dhau na. Ntsia zoo zoo na. Cov no yog nyuj Hmoob Mes Kas ib yam, tus dub no yog thaub ab tsi nyob tim Mes Kas, kuv tsis nco qab lawm, tsis tau paub tus tswv tab sis tej zaum nej yeej paub lawm thiab. Tus nyuj mov doos, ho tus no yog Nyiaj Yaj tus nws no kuv tsis paub. Luag raug lawm. Yawg plaws thiab xwb. Raug kiag ib kub me aiv na, raug ib kub me aiv na, tab sis tsis ua cas. Ntsia na. Ob tug nyuj no mas txawj, ob tug nyuj tas no. Txawj, txawj ib yam nkaus. Txawj kawg kiag na ob tug nyuj no, ob tug nyuj Hmoob Mes Kas na. Zaum no yuav tau los sib cawb lawm. Npaj no, zaum no yog zaum thawj thawj zaug na. Koj nrug tsis tau kuv nrug tsis tau kiag na. Ntsia na, yog nrau li no mas yuav pom kwv xwb xwb tiag tag na kuv na. Phab nyuam nyuj me me li no ces ob tug no ces kuv xav tias txawj kawg nkaus li na. Ntsia na. Toos na, koj tus kub zoo tshaj ncaim dab tsis tau na, koj nrug kuv na. Tus dub no yog Tsawj Tsab Vaj, Tsawj Tsab Vaj nyob Mes Kas tus no na, tus no na tas tsis nco qab hais laiv nws lub npe tab sis npaj no nco lawm. Ho tus dawb tom no los ho cwj tsis tau tus tswv lub npe li thiab. Nyuj kwv tij thiab li. Rov muab tso nrau ib tsuam no saib. Twb xav xav pom qhov kwv ntag tseem kom tsum no pab yawg. Tsis yog, tsis yog, sib thav nplaws xwb. Nyuj txawj tuaj nyuj txawj ces nws thav. Ntsia na, tus nyuj xav ntev dhau lawm. Ab yog 3 nas this tawm lawm. Nce nas this siab dhau tias xa tsis tau tawm neb ho. Ntsia zoo zoo na. Cov tus dub twb tau twb tig ncaj koj tseem kom thawb cas ntxiv lawm. Tus dub ko tau tig ncaj ncaj koj tus xwb koj tus tau feem na. Ua si, ua si me. Nyiaj, tuav npe mas, tuav npe txhub mas. Maj mam tawm cov nrau cov nyuam tshav me me li no ces mam mus rau tshav loj na, ces mam mus rau qhov loj puag nram yees na. Cov no tib pab nyuam nyuj, yawg plaws, twb yog yawg plaws thiab xwb na. Yawg plaws thiab xwb lauj, txawj tiag tiag. Yawg plaws, txawj kawg nkaus li ob tug no. Nyuj Hmoob Mes Kas, nej mas yuav tsum siab loj me ntsis thiab lawm. Zoo saib tiag tiag lawm, ob tug tswv thov kom siab loj nrog peb thiab. Txawj tiag tiag lauj. Ntuj, ob tug nyuj Hmoob Mes Kas no mas, ob tug nyuj no mas txawj tiag tiag na. Yawg plaws xwb, yawg plaws xwb na. Ua, nrau txaus ntshai kawg nkaus ob yawg na tsis no. Yawg plaws, yawg plaws, koj los tsis raug kuv, kuv tsis raug koj thiab, kuj nqe me me li no thiab. Raug kiag kuj me aiv no thiab. Raug kiag dai kuj, raug kiag ib kub, tus nyuj mov roos ib kub lawm thiab na. Ib yog thev kawg kiag na, nyuj koom tshav lawm. Txawj tiag, raug kiag ib kub lawm, raug kiag tus nyuj mov roos ib kub na, thaj tsis laib zoo thiab, thov zam txim lauj kwv tij lauj. raug Mos Doom ib kub lawm thiab, Mos Doom los kuj nqes tus dawb ib kub, raug kiag, koj raug kuv kuv raug koj li na, koj raug kuv kuv raug koj li thiab na. Yawg plaws thiab, txawj tiag tiag lawm kwv tij lawm, nrau zoo tiag tiag. Zoo saib tiag lawm, ob tug tswv, thov neb nrog peb saib thiab, zoo saib tiag tiag. Pab yawg, neb mas koj txais kom ntse lawm. Ob yawg tswv ob tug tom no. Mos Doom kuj nrau raug tus dawb no ib kub, tus dawb no kuj nrau raug Mos Doom ib kub lawm thiab. Ob kub kiag ntov ntshaj li no lawm thiab ntag. Twb yog thev kawg kiag na, nyuj koom tshav li no, nyuj kwv tij mas thev kawg kiag na. Nyuj Mos Doom nrau raug tus dawb no ob kub, tus dawb no los kuj nrau raug tus Mos Doom ib kub thiab. Sim neej no lauj, nyuj mas nrau zoo saib tiag tiag. Ob tug no nrau ntev kawg nkaus li lawm thiab, yog na. Ntsia zoo zoo na. Tus kiag Mos Doom ib kub li no na. Tus kiag Mos Doom ib kub li no, yog los peb tsis tau tsis tau. Tus kiag Mos Doom ib kub li qhov nej pom no na. Txawj kawg kiag. Txawj kawg kiag. Txawj kawg kiag. Txawj kawg kiag lawm, nyuj kwv tij xwb. Muab Mos Doom kwv ib kub kuam phov li no lawm ntag. Twb yog thev kawg kiag li thiab. Pab yag, khiav tom ko, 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 kom nws pab tom ko, tom no muaj nqos no khiav tom. Nrau zoo kawg kiag li, ob tug nyuj hnub cas no. Yawg tij laug uas tus tswv nyuj hnub no los siab loj kawg thiab. Ho tus tij laug uas tus tswv nyuj dawb no los siab loj thiab. Koj tus los yeej nrau raug kuv tus, kuv los yeej nrau raug koj tus ib yam thiab na. Raug Mos Doom peb kub kiag lawm na, ho raug Nyiaj tus ob kub kiag li qhov nej pom no no thiab. Cov nqe tawv nqe tawv no muaj ntau kub heev li na. Tab sis qhov kwv kiag tus phov no ces Nyiaj Yaj tus no no kuj kwv tus nyuj Mos Doom no ib kub li qhov nej pom no. Ntshav los loj kawg nkaus li lawm thiab. Nyuj kwv tij, txaus ntshai kawg kiag. Nrau zoo, nrau tau xyob zoo kawg nkaus li. Yawg plaws, yawg plaws thiab xwb na. Yawg plaws, yawg plaws thiab xwb. Ntuj, thov kuv ntes zog ob tug nyuj. Ntshai lawm, ntshai lawm. Ntsia zoo zoo na, ob tug tswv na. Txawm tias kuv txhaj tsis laib zoo los thov nej zam txim na. Ntshai lawm, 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 yawg plaws thiab. 10 kub ces ntshav liab vog li no lawm xwb na kwv tij na. Yawg plaws, ob tug nyuj no kuj yog, tus kiag, tus kiag, Mos Doom no, Mos Doom kwv kiag Nyiaj Yaj tus ib kub li qhov no thiab. Tab sis ho tsis kwv mus deb, mas plaub kub ib yam nkaus na, koj plaub kuv plaub ib yam li. Ob tug tswv los siab loj kawg nkaus li thiab. Nrau zoo saib kawg nkaus na, ob tug nyuj mos no, ob tug no tus mos mos xwb, nyuj plaub xyoo nyuj xwb na. Ntsia saib nws yuav nrau li cas, nrau saib nws yuav ntsia zoo zoo na. Tus nyuj Mos Doom no kuv yeej hais rau nej tias ib txwm txawj kub na. Nws tus kub los kuj zoo zog Nyiaj Yaj tus thiab, ces nws los kuj yog nrau tau. Ntsia na, Nyiaj Yaj tus mag plaub kub, Toom Yaj tus los kuj mag plaub kub ib yam thiab. Tam sim no tus dub xwb qwb no kuj yog nroog tas li thiab na. Kwv tij, txaus ntshai kawg nkaus li na tsim no. Tsis kem, tsis kem, twb tsis xav tuaj qhov no ntag. Qhov no ces twb yog qhov yuav lab nyiaj ntag, koj tsis paub los? Tshaib lawm, Nyiaj tus no txawj tshaib pob tw kawg nkaus lawm Nyiaj tus no. Yawg plaws. Ntshai kawg nkaus li. Yawg lawm, ua rau Nyiaj tus no kuj txhum xais thiab. Tsis yog, tsis ua kiag. Yawg plaws thiab. Ua rau Nyiaj tus, Yawg Kheej los, Mov Roos. Tus tswv nyuj Mov Roos no yog Tshaj Tsab Vaj nyob tim Meskas tus, sab kawg nkaus li thiab. Nyiaj tus los kuj yog nrau kawg nkaus, tus no mas thev kawg kiag li. Mas plaub kub, tus tswv yog ko, Yawg Kheej, txawj tiag tiag, tus mas sab kawg kiag li thiab. Ntshav ces nkaus li no, ntshav ntuj, sab kawg kiag li. Nyuj sab kawg kiag li, lam yeej xwb. Yeej kiag li no.